yang sudah memberikan satu dua tembang dengan nuansa-nuansa religi. Kita persembahkan kepada Bapak, Ibu, para tamu undangan, khususnya kepada keluarga besar Bapak Haji Ahmadi Riyadi beserta Ibu Hajah Susilawati selaku keluarga besar dari mempelai pria yang saat ini sudah sama-sama hadir untuk memberikan doa barokah dan doa restu kepada kedua mempelai pastinya. Dan sebelumnya saya sampaikan terima kasih, selamat datang kepada Rektor Universitas Madura, pun juga Wakil Rektor 1, Wakil Rektor 2, pun juga Wakil Rektor 3, pun juga saya sampaikan terima kasih kepada keluarga besar Dekan Fakultas Teknik dan Ekonomi beserta seluruh jajaran stafnya, Kiai Haji Hafdi, ajunan sè molja Al Ustadz Bukhari, sareng sadhâjâ para kiai, para masyayikh sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agung sèttong per sèttonga, namong ta' ngorangè rasa hormat tor rasa ta'dhim sè jhughânan abdhina molja'aghi. Para seppo bângaseppo, tokoh masyarakat, langkong-langkong petugas kantor urusan agama Kacamadhân Tlanakan sè abdhina molja'aghi. Sadhâjâ rombongan bhisan pangantan lakè', wabil khusus keluarga besar Bapak Haji Ahmadi Riyadi beserta Ibu Hajah Susilawati, tor jhughânan sadhâjâ para bapak, para ibu, para onjhângan, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Komalancang ator, sobung ator pamator sè langkong akor èjhârbâ'âghi bâjâ lagghu arè mangkèn ka'dinto. Kajhâbhâ rasa pangonjhuk sokkor karèngghâ tor kasembhâ dâ' ajunan Ghustè Sè Maha Kobâsa, Ghustè Sè Maha Ngaraksa, Allah Azza wa Jalla. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan èghâressa kaparèngan pan-saponapan kanè'madhân, langkong-langkong nè'mat sè ator sempat, saèngghâ jhât mèka sè ghâk tor sè papangghi tor alèngghi, ènggun pasèmowan agung bâjâ lagghu arè mangkèn ka'dinto, è dhâlem nyambhâdhâni onjhânganèpon keluarga besar Bapak Ahmad Faizul Karni, sè maksod sareng tojjhuwânèpon èngghi ka'dinto kaangghuy ngemmès pangdu'a barokah è dhâlem lampa tarèka kakabinan pottra tor pottra'èpon, èngghi ka'dinto Raddina Ramadhani Zulkarnain, sarjana manajemen, kalabân calon rakaèpon èngghi ka'dinto Ahmad Rizky Farisi, sarjana administrasi publik. Malar mandhâr tor malar moghâ akdun nikaèpon èdhâddhiyâghi akdan ma'suman mubarakan fid darain, kèngèng hidayah tor ridho ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu sè abdhina molja'aghi, ngèrèng lampa tarèka è bâjâ lagghu arè mangkèn ka'dinto, kabidhi kalabân muqaddimah bi suratil Fatihah, yang pahalanya kita haturkan kepada sang baginda Nabi, kepada seluruh keluarga, sahabat-sahabat beliau, ala hadhihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Disampaikan terima kasih, dilanjutkan dengan acara yang kedua, yaitu prosesi akdun nikah antara Raddina Ramadhani Zulkarnain asareng calon suami tercintaèpon èngghi ka'dinto Ahmad Rizky Farisi, sè bhâkal tor èkabidhi kalabân pamasrahan bâli nikah, èpaterros kalabân pamaosan khutbatun nikah, tor èsambhung kalabân ijab kabul. Sè dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èseppowè sareng petugas kantor urusan agama Kacamadhân Tlanakan, tor sabâdhâna ka'dinto èpaterros kalabân pamaosan shalawatun nabawiyah bi mahallil qiyam. Sè dhâlem hal ka'dinto bhâdhi maos sareng salèn sè molja Al Ustadz Bukhari. Dan sadhâjâ para masyayikh sè ampon kabubuwân ala hadat tartib kalabân songkem pangabhâktè, abdhina ngatorè.